mayamda ngasidi health tips ki maramda kharang sandona taksage akhang ahin singna share tawbirakpada Thajin Saogatpa amasum kamdauna Ngakthok kadagi habigi maramda mayam ngasidi khara nainaminasi sakhawgi lining natragana duidanem kawba small intestine gi ahanba sarukta sapkhatpadagi saina khol phaurakpabu pancreas ulcer haina khangnai haujuk phawbi oinadi ulcer ohelakpagi chapsaba maram puthokpa kanamatana ngamdri adum oinamak masi madi mek sengna khangle madudi sakhaw amasum duidanemda digestive fluid saba tumhanba mahigi khal manglakpadagi ulcer oirakpani ulcer ohelakpa yaba maram singi manungda helicobacter pylori S pylori kauba bacteria makhal amana infect tarokpa amasum painkiller haina khangnaba sikpanaba phanba hidak non-steroidal anti-inflammatory drug NSAID ka hena sizinaba yauri ulcer gi layong ulcer gi layong uthorakpa yai uthoraktabasu yai kariguma uthorakpa tarabadi sak lamba matam natragana ahingda pukki mayai thangba natragana mathak thangba sarukta sabaga loinana saina khol fawba sak sadrabasu puk ithan thangatpa manba thabak saba oningba natragana oba asina singba yawgani khara hena phibam soksin khraba matamda uthorakpa layong singdi musin muba masugi khonghamba yengmada coffee manba I oba haksangi arumba hantharakpa Thajin Saogatpa loinana pukkana naba asina singmani ayamba matamda masa mathanta phajakhiba tarabasu ulcer gi layong uthorakpa matamda thoksadaba taraina lawba tawroidabani matam sana ningthina layeng haudrabadi sakhaw hoba I thokpa sakhaw gi small intestine gi samnaba mari phunba yawno khodong thiba kya tholakpa yai laina asina narakpa yaba miyoi singdi helicobacter pylori bacterium na infect toroba natragana sikpanabagi hidak ka hena saba natragana I mari da kanaguma miyoi ama ulcer naba yawkhraba natragana numit khudingi yu thakpa natragana masai gi sahi yankhai helaba natraga liver kidney amadi lungs ki anab leiraba miyoi singni ulcer laying gi maru oiba pandamdi ahanmada saina khol kokhanba ani subada sathatliba mafamdu oisilhanba amasum ahum subada atai khudong sadaba sing thokandaba haibasini Maikhu sizinaba lephanba yu thakpa tohanba amasum painkiller sahandaba haiba risk factor hanthanbagi thaurang asina layeng pathakki ahanba khongthangni mathangi khongthangdi hidak thabani ulcer gi matangda ahanba amasum isam samba hidakti anticid na sakhaw du yawba acid neutralize tawduna puknaba Thajin Saogatpa phali hiram sida khang hairaba doctor amaga tanaduna tangai phadaba hidak langthak punamak sang naina amasum matam suna sagadabani matam sana layeng labadi irai laina phanba ngamba anabani isa isana lokhatchaba yaba section thorang singi manungda maikhu sizinadaba yu thaktaba amasum yariba makai sikpanabagi hidak painkiller sadaba asina singba yauri ulcer narba miyoi singna nongmagi manungda ngaihak matam kaithoktuna meditation tawraga wakhal sarangnaba kokhanaba honagadabani sang naina haksang sajel tawbusu kanagani haksang sajel tawbu matamda endorphin kauba hormone makhal ama release toroktuna wakhal nungai hali amasum saina khol hanta hali pancreas ulcer haibasi mahikna thokwan manina masibu ngakthoknaba vaccine amadi soidana puthorakani lam asida thijin humjin basingna yamna kana vaccine puthoknaba honari adum oinamak marak sida lokhat piyaba section thorang khara makhada pijari saram dai natrabasu ayama matamda khutsa sengna hamdokadabani maikhu sijinaroidabani karigumba sijinaba tarabadi hainabesi thadoknaba honagadabani yu ka hena thakpana ulcer oiraknabagi achoba maram ohali maram aduna yu thakpagi hainabi thadokadabani kanagumba sikpanabagi hidak sana yu thakpa tarabadi amuk hena khudong thiningai oi tangai phadaba anaba ama leibedagi sikpanaba phanaba hidak saba tarabasu doctor ga tanaraga sakhaw soktanaba hidaksu sagadabani coffee komla mahi amadi khamen asinbagi asa athak singda caffeine amadi acid ki sang yamna yawbo maramna polam sing asi sang hantanaba honagadabani wakhal sarangnaba matamda sakhawda acid hena tholoktuna ulcer ohalai maramaduna nongmada matam khara kaithoktuna meditation tawba kanagani hainasu akhang ai singna share tawbirei myamaina pabda soki bior singa pigani thank you